Hello all. This loudness and basisn always in my ears, since 3 days at Karextro. I love it. What did you just say? WTH? HHT. Lol. Hello? Oh, come on. All the time. Later. Dude, I thought actually all the times I'm online, I didn't record the music. Oh, that's so crack. I thought I'm always online. Hello and welcome back to CarX Part 2. The 346 on the number is. Oh, come on, I thought all the times you listen to the music. I am so... Seriously, there was 10 minutes of music listening. I didn't know. I'm so sorry, guys. I was on a boss box and stuff. No. I'm so sorry. Crack. I just was getting a good time. I fucked it up. So real fucked up I am. Bruh. Oh man, I fucked it up. here again. Wanna enjoy something? Then deal down the ditties. Deal down with that nice shanty, you know myself. Have fun out there. I will. I know. Hello. Have a good day. Oops. Ja. Holy crap, what's going on here? Can't disappear, sir. Okay. Have a nice time. Holy smartness. What just happened? Ah, new beer, new life. Ah, crap, come on. Not a quitter. If you have the honor. Oh, come on, I just tried to drink a beer. Yeah, that music. Was ist denn hier los, Alter? Jesus Maria. Der fährt da einfach vorbei. Verdammt nochmal, was ist da bei YouTube los, Alter? mitzumischen. Definitiv. Schneidet. Whoa, what the hell that was? Oh, hello? Oh my God. What the hell happened here? Freedom. Excuse me. Excuse. What's up? Go through. Everything's good. What the hell? I mean, so go forward. I'm okay. You don't want. Я могу сказать одно. Будь у меня время, я бы не тратил его впустую. Score. Cheers up, guys. Cheers up. Thanks for watching. Arigato. Anthony. It's time to bring something else. Need to go to pee, be right back. Thank you very much for watching as well. Oh, da war was. And cheating, huh? Hey, sweet. Sup, dog? Hopping session and cheating, West Coast, bruh. Immer gern. Die BMW, das ist zu langsam, Alter. Try hard, okay, try. No, I don't want to bring this one. Eins von den beiden. Ah, noch so ein langsames Auto, Alter. Cheers up. Muss ich erst ausprobieren, Alter, ob das überhaupt funktioniert. Okay. Just for fun. Let's see what's going. Alles wackelt. Schnackselt. Na dann, viel Spaß. Auf Anschlag. Boah, is die kalt, ja. Muss das anders anfangen, oder? Holy crap. Muss das anders anfangen. track. Braucht was anderes. Oder auf meinem anderen Account, da hab ich so viele Autos, Alter, die echt schön ausschauen. Und hier komplett am Abarschen, Alter. Holy crap, dude. Okay. You got a problem, Mr. Officer? Be there. 12 o'clock. 39. Wow, is it starting up to rain or something, this crap? Holy moly. Time for bathroom and sleeping. What is just saying? Not changing account. Six people.